Ya, nenolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus, taparade roh hadok pikirata, laho manangin hata ni Tuhan di bagasan partikianon martanya kita. Moliate mahu pasah ruan nami tuhu ali di bata nami di bata Jehovah, isude dengan di basam asini roham na totong madongani ngudu nami. Di bata nami, mangido hami gomos todo pamu asa dongani hami. Dinalaho tumangyun hatamok kami. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Damang dainang na hinaulonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus hata ni debata. Na sartu hita dia pala partikeno dene may siyan epagilium di si Johannes bidu 10 tolu. Amuk kami sana asada rodia 10 pitu. Odo hata ni Tuhan. Mandapoton pesta Paskay nunga diboto Jesus nang roti kina manadikon portibion. Laho mandapoton amay. Gabe songon pagkalongina diaka na di ibana na di portibion. Lasongonido dihalongina sida ro di ujungna. Dinamanganina sida. Nunga disuaton sibolisi parjeheon tu bagasan rohan ni si Judas Iskariot. Anak ni si Simon. Jala diboto Jesus do nang dipasahat amay salu na tutangan na jala ibana na ros yan debata laho mula ma tu debata gabehehe ma ibana siyan na mangani itanggal maulos na dibuat ma basahan ditapulhon tu ibana disuh ma aek tu sabong dungi diburi ma pak niak kasisyan na dia pusi ma dohot basahan na tinapolhon nai. Dungi sahak ma ibana tu si Simon Petrus. Jadi didok ma mandok ibana. Tungho ma ali Tuhan maburi patu. Dungi nina Jes ma mangalusi ibana. Dang dia tu si ho pabenakon na tuho anggonuaing. Musepe boto omui. Dungi didok si Petrus ma tu ibana. Matua tanoon dang buria mo patu. Dungi ni na Jesma mangalus ibana. Molo so huburiok kuho. Dang parto hapo diaw. Dungi ni na si Simon Petrus ma. Ali Tuhan. Unang maholang patu. Do umatangan. Do ulukku. Gabi do Jesma tu ibana. Halak naung maridii. Dekon be burion. Ay nunga sude ibana yas. Nunga yas do anggo hamu aledang luhut tamu ay ditadda do si pasahat ibana ubana didok dang salhut hamu iyas asadung diburi Jesus pak nasida dipake mamu se ulosna hudul ma ibana didok matu nasida ay detu si hamu do pabenaki tu hamu digor hamu do au guru jala Tuhan. Jadi tu redo padok munai disi. Aido au tutu. Asa molo au Tuhan jala guru muna. Maburi pak muna. Tama manak kamu marsi burian pak. Ay sitiru do huleo tuhamu. Asa dibek kamu songon nak kubahini tuhamu. Na tutu si tutu do na hurokon tuhamu. Dan ubalga anak somang siyan didukna. Dan sumurung suruan siyan masuru ibana. Molo dihak boto hamui martua mahamu mangula hossa ido yanggo sahana. Huria ni Tuhan na hinaulonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus di negara Republik Indonesia na berpenduduk kurang lebih 275 juta jiwa satu 220 juta jiwa alai mangalului public figure manang si tiruan tung masay bakol situ tu seharusnya seyogiana akapartogi na adong di tonga-tonga ni negara ton na sida do gabe tiruan na sida do gabe mang ngalen akan adenggang alay do tabere nga manginang
Mola kapartugi ipangalaho dinasida dan gabi tiruan. Jala ulau dinasida dan gabi haposa. Buasa busalhu na songon ya manginang. Disiala dan manada nasida dia kabasa-basa na dibahen ni dibata. Alini adong no sahalak na malo madok molo dingolung dang jupako jol managa betiruan alai molo boy ho iko gabi tiruan ma tu jolma. Di bahasa Indonesia dikatakan, kalau di dalam hidupmu engkau tidak menemukan orang yang menjadi teladan bagimu, maka menjadi teladanlah bagi orang lain. Damang dahinan nolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan terpu jamita na saat tuhita di apala partikianon, di boto Tuhan Yesus doti kina di portibion satu kinari nama. Di boto ibana na naing tadi konon di imana nama akasisianna. Ditiki namar pungu nasida di borng ini ujun yang tarjehi ibana di namar sipangano ni nasida dung sipul nasida mar sipangano hobar tuhatan ni Tuhan diturpu jami taon didok hehe do Yesus dibuat ma aik ditapul homa basahan tu gotingna jala diburi ibana ma salu akapak niat kasisianna taringo tu paburian amanginang dan hal na baru sa sitong na di pada narobi masa do molohak katuan borhat tu sada luat molohak kauluan manidak maninggal ho bagasna jala molo mulak ima pangisi ni bagason somal do hatobanna saulat naik somal do hatobanna maburi pat si pajojak ni tuanna asa marhite-hite paburioni yasma tuan non masuk imatu bagasna yasana ka orbuk yasana ka tatak lo kalana asik. Nah alay marasing situ tudo amanginang na pinatupan di Tuhan Yesus di bagasan terpu jami taon. Di bagasan ayat pasal 12 kon dung sae Yesus maburi selalu akapatnya kasisianna di do ima Tuhan Yesus do di gorhamu doa tua do guru toho do na do munai lamar lapatan para singna na di patudo Tuhan Yesus di somolo somalna akahatoban akanaposo do na maburi pak ni tuan na manang guru na ale molo Yesus sahala guru ibana do na maburi pak niak kasisianna terbalik amangina. Kenapa bisa demikian? Na pinatuduhon ni Tuhan Yesus gabe tiruan, na pinatuduhon ni Tuhan Yesus gabe ima teladan, jalan na pinatuduhon ni Tuhan Yesus hataridaan ni seret ni rohana, mangulaon akka ulaon na sinuru ni damang tu ibana. Keteladanan yang tidak pernah terpikirkan oleh semua orang. Damang day nang nolong di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Si Simon Petrus pe, siya na 12 halaki, mungkin na maboto taringot ruhut di paburion. Ditiki Yesus nang maburi pakna. Dido ibana do di bagasan turpu jami taon. Matua tanoon tung naso burio modo patto. Petrus memahami tradisi itu. Maka sebagai seorang murid, dia memang merasa bahwa dia tidak layak kakinya dibasuh oleh Yesus. Tetapi dia belum memahami kenapa Yesus melakukan hal itu. Maka yang disampaikan oleh Yesus dang boto sonari dang diboto ale ano boto omudoi. Didok Tuhan Yesus do ikoburion na do Pak ni si Petrus. Dakolang Pak ni si Petrus na diburi. Ale luhut do Pak niya kasisiana. Paburion na pinatupan ni Tuhan Yesus
Gobara doon paburian na ng patupaw ni Tuhan Yesus maburi selalu aka portibyon. Paburian na pinatupan ni Tuhan Yesus ini gambaran kecil dengan yang akan dia lakukan untuk membasuh kotoran-kotoran dunia ini. Untuk membasuh dosa-dosa dunia ini. Maburi selalu aka pangalahon ni portibyon, pangalahon ni jol manarurang, pangalahon ni jol makapanak kodo kena asik. Tidak lagi hanya 12, nang beholang 12 na diburit Yesus pakna. Alai, sude nang portibyon, sude jol mamanesia, na porsea manang naso porsea, sesean do naso sisian ni Tuhan Yesus, sude nang diburi ma Tuhan Yesus pakna. Dihita salhutna, akadamang do dainang nenong di bagasa tuata Yesus Kristus. Ahado, nanaing raju mata gabi jamita na mangolu dihita di ibadah Kamis Putih nanaing tapatupa parjole sahalia manginang jamita on neng takas mangajari tuhita ganuk marsada-sada asa tabahin Yesusi gabe tiruan di bagasan ngulut taganuk marsada-sada. Apa yang dikatakan oleh Yesus di bagasan hata di tua dia pala pertikiano. Di do ibana do tiruad do di lehon Tuhamu. Tiruad do di patudo Tuhan Yesus. Di dia do tiruan na perjolo. Tiruan na pinatudo ni Tuhan Yesus. Ibana olo martor ni roka. Alenia manginang ala nunga di patuduan Tuhan Yesus tarigo martoruk ni roha na marhite-hite na diburi ibana pak nyak kasisianna berarti tiruani pe ikot tapatu pado di bagasan akan ngulut taganuk marsada-sada. Di ayat yang lain dikatakan siapa yang mau terbesar hendaklah dia menjadi terkecil. Maka tiruan na pinatul ni Tuhan Yesus marhite-hite toruk ni rohana. Maka kita juga ikut totong mahita martoru ni roha di bagasana kanguluta ganuk marsada-sada. Dan adong be di ngolunya kajol manapor siya kagijang ni roha. Dan adong be di ngolunya kajol manapor siya paburnang-burnang diri. Tiruan nunga di patuduan Tuhan Yesus. Marhite-hite toruk ni roha. Napaduha damang dainang tiruan dia dong musay na pinatuduan ni Tuhan Yesus. Di patuduan Tuhan Yesus tiruan marhite-hite na diburi ibana paknya kasisian na marsi burian. Nah, omma nagabe tiruan. Berarti hita pin di bagasan parngolo iko marsi burian. Saling mengampuni satu sama lain. Saling menyucikan. Saling melayani. Nah jujur sonarion. Iko dilayani manian. Iko dihormati dipasang lokan nasi. Tiruan na paduahon. Di Tokyo do kajol mana porsiai asa totong nasida saling melayani. Tidak lagi mengharapkan sebuah pelayanan, tetapi dia memberikan pelayanan yang terbaik. Iko masa do di tonga-tonga ni ngoluta, iko masa do di tonga-tonga rumah tangga. Maka di tengah-tengah rumah tangga karena kita sudah meniru Nabi Nahni Tuhan Yesus, amata inata iko saling melayani. Unang besa di perbaga ukonima inatana melayani amatana. Ikut bayano dia inatana kopi nasi panganon na kanasi. Tapi dia katakan harus saling melayani. Maka di dalam saling melayani itulah ada cinta kasih yang begitu luar biasa. Napina tuduhon jalan naikon ilalauta di bagasang ulutta. Di patuduhon Yesus Kristus jalan nunga tahilalai ganuk marsada-sada. Nah parpudi sahali damang dainang. Adong ma sahalak padita. Di sadatiki dapat dibana ma surat tugas pindah mutasi tugari jana asik di luar kota. Nah somalna memang so kami kapadita ido manginang
molonunga di tempat to kami tu inganan na asing, so malu kami masurpe. Masurpe mamereng di dia do letak di gerejai, di dia do ima rumah dinas do kalan asing. Alai surpe di tahun asing. Lama mana tu gereja ingana di mana neng melayani. Ale dang marpahian na hiya si mana. Dang marpahian na uli ibana. Dung saat ibana di si marpahian ni masongot pajalo-jalo manang pengimis mai mana masuk tu bagas joro. Masuk ibana, torhudul ibana dihudulannya ke situa. Tormuru ke situa. Aisi dong, jul mana gila sedih dong ni nak ke situa. Diusir mana? Hudul tong imana di jolo tong diusir. Hudul mai mana dipudi. Di titik koma mulai sadarian nung asahab be masurat di padita sianu neng melayani hita. Nina. Minggu padua tong songoni. Hulang ima masuk termasuk ima padita on nambar pahian ima pajalo-jalo on tu konsistori. Bah. Toriusir musena. Tetapi ahai mana. Tetap minggu di simana. Di minggu patoluhon. Romai mana marpakian nosus. Marpakian ima na tongam, marpakian ima padita. Tidak mah. Tajak ko ma padita ta nangro ninna. Jong ma paditai dapat mempertikan marjami tay memana. Tidak padita ima. Sasitong na hamuna amanginang nunga tolu halia marminggu di gereja. Alai dang dijakok kamu na aw. Ope patulu halia dijakok kamu na aw. Suku-suku maksudnya ke situ asa di hari amang padita. Tadi hari amang naruh hadina sidama. Didok ima padita ima. Na minggu perjulu masuk kau marpahean narwa. Hudulau di situa. Diusir hamuna au. Hudulau di ma jidolo diusir hamuna au. Ale hudul mamu senang ima dipudi. Arminggu. Di minggu na padua rodo atok. Di boto hamuna doi. Masuk daw langsung ima tubil perhubasan. Ale na marpahean na dengganau. Diusir hamuna au. Ni pala hamuna au. Ale hudul damu senang ima dipudi. Amanginang boto hamuna ma. Ise penaro ima tu bagas joroon. Saru pado dia dopan ni debata. Iko jakkonot tado. Iko layarat tado ni dapat dita ima. Damang dehina nalonga di bagas tuata Yesus Kristus. Carita sa sitong na. Masa do di bagas at parmulota sonari. Somal na hita luar biasa do talayani tajakon monoak kajolma na sangap. Ale molo na hurang sangap akan na punggol kanas jarang do tajakon na lamangina. Kami padita memang jujur do so ko jujur do iba na memang. Kritikon gabe do tong lima tu iba kapadita. Moloro purus soy na masangap na binain. Nah, ale ahan na pinatudo ni Tuhan Yesus sarupang do ilustrasi. Yesus dengan segala kemuliaannya. Dia datang ke dunia. Dia melayani orang lain. Dia menjadi sama seperti orang hina. Supaya apa? Supaya orang-orang yang hina yang merasa dirinya terhormat ini gak mersangap. Gudang itu tamangin yang merasa diri terhormat. Tapi Yesus datang merendahkan dirinya. Maka ini juga menjadi teladan bagi kita. Tiruan dari pasal Tuhan Yesus. Sudah dong do na mek sani mana di layani mana di buri bana. Mek doi masih Petrus. Alai Yesus do nama buri mapak di si Petrus. Namar lapatan HP nang. Mek do hita. Alai nunga di sesa Yesus Kristus do satta. Unang ta angga enteng be akan na mek. Tetap mata layani amanginang. Aido tiruan na pinatudon di Tuhan Yesus tu hita gadok marsada-sada. Amen martangnya kita. Moliate mahu pasa ruang nami tuho ali debata nami debata Jehovah. Didenggan di basam di asini roham na totong di lehom tu bagasang ulo ami.
Tarulihan marhiti-hiti hatam. Ajari kami. Maka ngulun hatamon asa totok kami. Mabeko gabi tiru di bagas ang ngulun namin. Di bagas Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mangaramoti.